lakpiredana. Lai. Nang ngasai thao le ki lero habdo. Se, koi Eramdam da puthokpane na lerami. Si ta try toros. Thabal. How dani sibo. Saring ede yam khangmai mo ni ne. Eramdam gi pose, koi ni yokot di kana yokot no. Sina thongo. Sige nam thao sidi mit ka kai he. Adun thong ko. Hoi. Kalaknure aina nungsirure thajanambu yengliva. Yeah. Manam sidi sakla me he. Loi dribo. Loire. 하위네. 타벌기 타오 소민양자 하위네. Hoi yam hoi. En 하이드라. 짠. मैं आपको पंक्चर चीज़ दे THABAL MUSTARD Oil. Akhoi Eramdam ga chanaba mahau chap chana piba ngamlaba hangam thao thabal mayamsu amutang sijinaraga yengbi. Mathel lukoi thongbada mahau phajana piba ngamlaba potyan yaodarba thabal. asengba THABAL matam chuppagi lehuragadaba THABAL mayamsu amuktang sijinaduna yengbiyu THABAL MUSTARD Oil.